¡Vibrante! ¡Ahí está! ¡Ahí está! No, no, un bicho va a probar. Ay, no, no. ¡Ale, ale, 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 ale! Eso que se, lo que se ve es lo que ahora estamos cada nosotros. Claro, vamos a bajar así y luego rebajar. Pero es larga. ¡Anda, macho! En vez de este lado de la quebrada, te vas por acá, ¿vale? Venga, vale. El ojillo, tú ya para arriba, el visto ya se salta contigo, que yo también voy a saltar, ya nos mantemos a los tres a tu lado. ¡Anda ahí! ¡Ahí está ahí! ¡Anda ahí! ¡Muerto! ¡Arriba! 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 ¡Ale, ale, ale! Asómate, asomaros y cuando llegamos al puntal, que nos pongamos aquí en fila. Exacto, yo estoy aquí por bajo. El ojillo. Un momento, voy a ir a mi guarro, ¿eh? Vermo, ya voy andando para adelante, ¿sabes? Un espacio ahí. Tío, por encima tuyo, ¿vale?
El ojillo, por eso, súbete. Nada, un poquito más, que tú vayas coronando, que los bichos ahí se quedan arriba. Y aquí quieto, despacio, ¿vale? Que aquí donde pueden estar los cochinos. Venado, ahí lo vais a encontrar, tírale vista para adelante. Va lejos, va lejos. ¡Voy, caballo! No cumple, ¿no? ¡Buen caballo! ¡La maté! ¡Oh! ¡Vamos ahí! ¡Vuelta! ¡A cero! ¡Vamos ahí! ¡Vamos ahí! ¡Vamos ahí! Pregúntale a Chusca esta mano, a ver. Cuenta nada, yo voy más o menos con el cojón. Venga, tío. Como rana, tío, lo he visto el lomo. ¡Uy, ahí! Le ha pegado al perro, al cachorro y el cachorro se ha vuelto.
soy Ángel Pérez, de la Real Apinto, y aquí estamos, que habíamos monteado la finca de 20 puntas. Y bueno, la mano no ha sido mala, ha sido una mano divertida dentro de lo que cabe en esta finca. Y la verdad que nos hemos divertido bastante con los cochinos y las carreras de la cierva y demás. Y nada, un día bueno porque por lo menos ha llovido algo y los animales van encontrando agua y ya por lo menos van trabajando como deben. Así que contento por el día. Un saludo, pues hoy voy a saludar a mi novia que siempre viene conmigo y se ha quedado en casa con un poquillo resfriado. Así que un saludo para ella, que también se lo merece.